Puta, ya van a ser las 8, Pedrito todavía no baja. Van a cerrar los locales de votación y no va a alcanzar a votar. Hola, abuelos. Hola, Voy a votar. Pedrito. Espérate, Pedrito, yo te llevo mejor. No, si voy corriendo. No vaya a alcanzar, yo te llevo. Pedrito, gracias, antes de que te vayas a votar, dime una cosa. ¿Qué cosa? ¿Voy a dibujar un pene en el voto? Abuelo, sabes que el voto es secreto. Voy a dibujar un pene. ¿Qué, acaso no se puede? No, Pedrito, claro que no se puede. Pedrito, si lo haces, vas a anular el voto. No, lo voy a adornar. No. Imagínate que justo muestran mi voto en la tele y no tenga un pene. Pedrito, por la chucha, no va a pasar. No, no podemos perder un voto. Abuelo, ¿y si justo pasa? Bueno, anda a votar. Bueno, Pedrito, tu abuelo murió. Su plan de salud no cubría todos los gastos médicos. ¿Lo dejaron morir? Sí. ¿Por no tener plata? Sí. No puede ser, doctor, si por algo cambiamos la constitución. Pero Pedrito ganó el rechazo. Acuérdate. Todo sigue igual. Abuela, qué mala lo del abuelo y que ganara el rechazo. Sí, fue muy mala. Y muy raro. Yo siempre creí que iba a ganar el apruebo. Tú votaste apruebo, ¿cierto? Sí, po. Pero dibujé un nepe. ¿Un qué? Un copy. Un Walt Disney. ¿Dibujaste un ratón Mickey? No. Dibujé un pene. ¿En el voto? Es que no me pude aguantar. Pensé que iba a salir en la tele y todos nos reiríamos en familia. ¿La cagué? ¿Anulaste el voto? La cagué. Espérame un poquito. ¡Pero cómo, Pedrito, es tan weón! ¿Cómo se le ocurre dibujar un pene? ¡Cabro de mierda! Chucha, ¿todo fue un sueño? Sí, Pedrito, todo fue un sueño. Aún no se vota. Así que no la cagues. No anules el voto. Todos los votos cuentan. Ni siquiera puedo dibujar. ¿Un pene chiquitito? No, aguántate. No dibujes ni un pene.